Taaix liuz doz siouc gaux aqv. Mbuo nyei maengc mbuo mv hnamv taux mv joux waac, mv deix joux waac naaiv oc, taaix liuz doz siouc gaux aqv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc mbuo mv mbenc taux naaiv, mbuo mv hnamv taux naaiv, mbuo mv jangx taux naaiv oc. Mv baac most likely mbuo nyei maengc naaiv mbuo ganh mv diuh jauv camv jiex oc. Nyei ganh nyei nza'hmien buonc mv baac fih hnangv nyei, hnangv muonz caux laai njiec gorngv nor, zunh doz mienh naaic faaux jiex naaic mbuo kungx haiz mienh gorngv mbuo nor. Mv baac mienh haiz gorngv mbuo naaic mv zuqc gorngv. Mv baac mbenc Ging-Sou mienh nor, every single time mbuo gorngv, mbuo zuqc gorngv zuqc mbuo ganh. Mbuo duqv zoux nyei fai? Mbuo mv duqv zoux nyei oc. Mbuo duqv zoux mbuo mbuox mbuo ganh mbuo mv dungx zoux. Mbuo mv duqv zoux mbuo mbuox gorngv mbuo mv dungx zoux oc. Naaic gorngv zuqc ganh gauh camv jiex every single time oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Liuz nor mbuo mangc Ging-Sou yiem James oc, Yaagorpc Sou 1 zaang 22 yiemc oc. The book of James oc, chapter 1, verse 22. Taaix liuz siouc gaux aqv oc. It is always good to be in the house of God to praise Him. Mbuo nyei maengc haiz maaih baengh hnoi yaac haiz njien-youh, hnangv zanc yaac haiz a'hneiv oc, yaauc haiz longx haic. Bun mbuo yietc norm leiz-baaix maaih yietc norm hnoi, bun leiz-baaix hnoi, dongh mbuo haih duqv daaih taux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbenc siangx nyei dorngx bun heuc leiz-baaix dorngh naaiv, bun mbuo duqv ceng ninh, duqv hnamv ninh, duqv fu-sux ninh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv norm Sunday, naaiv norm leiz-baaix hnoi naaiv, longx haic bun mbuo duqv daaih naaiv ceng ninh, mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei hnyouv haih maaih njien-youh, bun mbuo nyei hnyouv haih maaih baengh orn oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz. No matter what stress we have in our heart, we could put it in front of God's feet oc. Norm Sunday mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc haaix nyungc kouv yiem mbuo nyei maengc se, haaix nyungc haaix nyungc la'nyauv, zoux mbuo buonv-sin maiv qaqv fai, zoux mbuo buonv-sin mau fai, zoux mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn, maiv njien-youh fai oc. Mv baac da'faanh mbuo duqv caaiv mbuo zaux daaih taux naaiv, Ziouv Yesu mbenc ziangx norm dorngx bun mbuo duqv ceng fu-sux ninh norm dorngx, bun mbuo duqv hnamv ninh norm dorngx, bun duqv zipv ninh nyei fuqv, duqv zipv ninh korv-lienh yiem mbuo nyei maengc, ninh compassion mbuo maengc norm dorngx naaiv, mbuo zorqv nzengc mbuo nyei nyungc dongh nzauh mbuo nyei hnyouv, ninh nyungc nyauv mbuo dorngc famv, bun mbuo nyei maengc maiv njien-youh naaiv, mbuo haih duqv zorqv an jienv ninh nza'hmien, tov ninh tengx mbuo mbenc, tov ninh tengx mbuo, ninh zorqv nqoi bun mbuo, zorqv nqoi, bun mbuo nyei maengc maaih njien-youh daaih. Sunday naaiv gengh longx haic, yietc leiz-baaix hnoi longx haic, bun mbuo duqv taux Ziouv nyei biauv, yiem ninh, yiem jienv ninh nza'hmien duqv zipv ninh nyei hnamv, duqv zipv ninh compassion yiem mbuo nyei maengc oc. When we came to the house of God, we have to change the atmosphere of it, okay? Mbuo nyei, mbuo ganh the atmosphere oc. Atmosphere naaic, you change the atmosphere naaic. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, okay? Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc camv. Mbuo yiem biauv mbuo caux mbuo nyei auv mv jiu tong, mv bieqc hnyouv doic. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac mv bieqc hnyouv doic, zoux bun mbuo maiv qaqv yiem mbuo nyei jaa oc, maiv qaqv yiem mbuo hmuangv doic. Maaih ziangh hoc mbuo buonv-sin mau maiv qaqv, maaih baengc gunv zuqc fai? Mbuo zaux mun jaaix, mun sin, mun nziaamv, nziaamv-gaam camv, nziaamv-hlang oc, maaih ziex nyungc dongh hoic taux mbuo buonv-sin. Fai mbuo nyei hmuangv doic oc, mbuo hmuangv doic fai mbuo fu'jueiv fai oc, mbuo nyei sienx fim fai mau oc, maiv qaqv. Mv baac mbuo dorh taux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc daaih, yiem ninh nza'hmien, mbuo dauh dauh mv gunv mbuo zoux gong fai mv zoux gong fai oc, mbuo nyei maengc maiv njien-youh, mbuo zuov duqv taux norm leiz-baaix hnoi dorh jienv mbuo nyei kouv, dorh jienv mbuo nyei nzauh, dorh jienv mbuo la'nyauv, dorh jienv mbuo ga'naanh daaih taux naaiv Ziouv singx dinc jiu-baang naaiv, zorqv daaih bun Tin-Hungh. Mbuo duqv taux naaiv daaih ceng Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv njien-youh nzengc aqv. Hnangv naaiv nor mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc daaih taux naaiv mbuo fu-sux mbuo ceng Tin-Hungh oc, mbuo tiuv nzengc mbuo nyei atmosphere naaiv. Se gorngv mbuo mv tiuv mbuo nyei atmosphere oc, if we don't change the atmosphere in the house of God, we will leave the way we came oc. Se gorngv mbuo daaih taux naaiv mbuo mv zorqv mbuo nyei hnyouv nzauh, mv zorqv mbuo kuonx hnyouv, mv zorqv mbuo la'nyauv ga'naanh nyei jauv yiem naaiv bun fungx bun Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih qiex jiez yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv longc hnyouv ceng Tin-Hungh, mbuo mv bungx nzengc mbuo nyei hnyouv fai bun mbuo hnyouv maaih fungx youh nyei, maaih qaqv nyei ceng Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc aengx nyiex jienv mv deix nzauh, kouv, ga'naanh, mun, baengc, nyauv nyei jauv yiem mbuo hnyouv aengx dorh jienv nzuonx. Naaiv tengx mv duqv mbuo. Naaiv tengx mv duqv mbuo nyei sienx fim, tengx mv duqv mbuo nyei maengc, tengx mv duqv mbuo jiu-baang. Mbuo daaih naaiv mbuo dorh jienv nyei nyungc dongh kuonx mbuo nyei hnyouv nyei, nyungc zoux mbuo nzauh nyei, mbuo dorh daaih naaiv leiz-baaix dorngh fungx nzengc bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo maaih baengc nyei, tov Tin-Hungh jaiv mbuo, tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv nzauh nyei oc. Mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh. Liuz mbuo se dangh gorngv qaqv longc nzengc mbuo qaqv ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng ninh, fu-sux ninh, hnamv ninh, jouh ninh nyei hnamv, jouh ninh korv-lienh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo se dangh haih duqv njien-youh oc. Yiem Yaagorpc Sou 1 zaang 22 yiemc ninh mbuo gorngv, But be doer of the word, and not only hear, deluding your own self oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei mangc naaiv oc, haiz liuz doz siouc gaux aqv nor. Maiv dungx nduov ganh laaix haiz liuz doz siouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux oc. Ih hnoi mbuo mangc jienv ei jienv zoux, yie hnamv daaih mbuo gorngv mangc ei jienv zoux naaiv. Ih hnoi mbuo mangc ei jienv zoux nyei se ga'nyungc dien nyei oc. Ga'nyungc deix mingh ga'norm meaning dien nyei oc. Mbuo nzengc haiz gorngv ei jienv zoux, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux norm dorngx oc. Zeiz nyei, ih hnoi mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mv baac mbuo ei jienv zoux oc, mingh ga'nyungc meaning dien nyei oc. Liuz mbuo mangc yiem Maako Sou 5 chapter 10 verses 46 to 52. Maako Sou 10 zaang 46 yiemc lorz 52 yiemc ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mingh taux Ye^li^ko Zingh. Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx aengx caux jienv mienh camv cuotv zingh wuov zanc, maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz jienv jauv-hlen tov nyaanh, dongh Ti^me Atc nyei dorn wuov dauh, Baa^ti^me Atc. Ninh haiz gorngv jiex jauv wuov dauh se Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Ninh ziouc heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Mienh camv nyei hemx ninh, mbuox ninh maiv dungx ka'lov. Mv baac ninh jaa heuc gauh mbui deix, Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yesu ziouc dingh jienv wuov, dingh jienv yaac gorngv, Heuc ninh daaih naaiv maah! Ninh mbuo ziouc heuc wuov dauh m'zing maengh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Gunv bungx hnyouv aqv. Jiez sin, jiez sin daaih. Ninh heuc meih aqv. Baa^ti^me Atc ziouc jaiv guangc ninh nyei domh lui, guaax jiez sin daaih mingh taux Yesu wuov. Yesu naaic ninh, Meih oix yie tengx haaix nyungc meih? M'zing maengh mienh dau, Fin-Saeng aah! Yie oix haih mangc duqv buatc. Yesu mbuox ninh, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing ziouc longx. Ninh liemh zeih haih mangc duqv buatc, ziouc gan jienv Yesu mingh mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux haiz liuz doz ziouc gaux aqv oc. Haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Bartimaeus hear Jesus is coming through, and he acted on it. He wanted to see. He does not want to be blind anymore. Mbuo mangc taux mbuo doqc taux naaiv mbuo buatc, mv daan Bartimaeus naaiv, naaiv, ninh haiz gorngv Ziouv Yesu jiex ninh laangz, Ziouv Yesu jiex jauv aqv. Ninh zuqc mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv ziangh hoc, zorqv jienv ziangh hoc mingh zueiz jienv wuov dungx Yesu jiex mv jauv naaiv. Weic zuqc ninh gorngv ninh nyei maengc kouv gaux longc aqv. Ninh bun mienh gorngv doqc ninh gaux aqv. Ninh nyeiv gaux aqv. Ninh maiv lamh longc gaux aqv oc. Ninh benx mienh jomc mienh, mienh waaic mienh, mienh m'zing maengh mienh gaux aqv. Ninh haiz gaux haic, ninh mv oix bun m'zing maengh aqv. Ninh mv oix zueiz jienv naaiv jauv-hlen tov nyaanh, bun mienh gorngv doqc fai, bun mienh mangc piex mangc aiv fai oc, mangc mv diex ninh fai, mangc faaux mungv faaux mueic ninh fai oc. Ninh haiz gaux aqv. Hnangv nor ninh haiz Ziouv Yesu jiex, oix daaih jiex mv diuh jauv, ninh zuqc mbenc jienv zuov jienv diuh jauv, zuov Yesu jiex, zuov Yesu jiex. He knows that if he asks Jesus to help him, he will receive God's compassion. Ninh hiuv duqv gorngv yiem ninh nyei maengc, yiem ninh hnyouv, ninh hiuv duqv gorngv da'faanh ninh maaih qangx ninh duqv heuc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu muangx haiz ninh, Ziouv Yesu zuqc maaih korv-lienh hnyouv, korv-lienh ninh yiem ninh maengc aqv. Ninh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem ninh maengc aqv. Ninh maengc corc tiuv nzengc aqv. Mv gunv hnangv nor haaix kouv, norm hnoi zuqc benx jienv haic nyei hnoi, bun ninh mingh naaic zuov Ziouv Tin-Hungh, zuov Ziouv Tin-Hungh duqv ninh oix zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh nyei compassion, Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem ninh maengc. Not only will he receive God's compassion, but he will receive God's blessing of God's miracle in his life. Maiv dungx gorngv ninh duqv zipv Ziouv korv-lienh, Ziouv buatc liuz ninh, Ziouv haiz ninh, ninh duqv zipv Ziouv nyei korv-lienh yiem ninh maengc hnangv. Mv baac ninh duqv zipv longx jiex nyei zingh nyeic, Ziouv nyei fuqv yiem ninh maengc. Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei m'zing maengh longx daaih, bun ninh mangc daaih, mangc duqv buatc oc. Ninh duqv zipv naaiv longx haic Ziouv nyei fuqv. Ziouv nyei fuqv oc, ninh duqv zipv mba'horng haic nyei qaqv yiem ninh maengc. Blind Bartimaeus hear Jesus oc, and he knew he will have a chance an opportunity to be blessed, and you act on it. Mv dauh m'sieqv maengh mienh, mv dauh m'sieqv maengh m'jangc dorn, ninh haiz Ziouv Yesu, ninh muangx haiz Ziouv Yesu, ninh haiz Ziouv Yesu gorngv oc, ninh haiz mienh gorngv, haiz Ziouv Yesu gorngv. Liuz ninh gorngv, Ov, yie haiz meih hiuv mi'aqv. Ziouv Yesu haih tengx zorc baengc, haih zuqc mienv cuotv, haih bun mienh nangh daaih. Ninh hiuv duqv nyei, ninh haiz nyei. Ninh gorngv, Ov, naaiv nyei โอกาส naaiv, this is my opportunity. Naaiv nyei qangx aqv, naaiv nyei โอกาส aqv, bun yie haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem yie maengc. Liuz ninh zuqc za'gengh mingh zoux. Ninh gorngv mbuo haiz liuz doz ziouc gaux aqv, mv zeiz. Ninh haiz liuz ninh zuqc za'gengh ei jienv zoux, ninh za'gengh mingh zoux, mingh zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv ninh haiz liuz doz ziouc gaux aqv, yie haiz nyei lorqc, Ziouv Yesu haih tengx mienh zorc baengc nyei, baengc mbaaix mienh haih yangh jauv nyei, daic mienh haih longx nyei, butv baengc ndin nyei mienh oc, mienv bieqc nyei zuqc cuotv nyei. Yie duqv haiz nyei, gaux aqv. Yie mv zuqc mingh naaiv norm biauv-hlen zuov lorqc, zuov ninh njiec jauv tov ninh tengx yie bun mienh zorc nyei baengc, bun mienh m'sieqv maengh longx. Yie gaux, yie haiz liuz gaux aqv, yie duqv haiz liuz gaux aqv oc. Yie mv tov ninh, mv lorz ninh aqv. Meih gorngv gaax hnangv daaih janx naaiv dauh m'zing maengh mienh ninh m'zing haih mangc duqv buatc nyei, ninh m'zing haih mangc duqv buatc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo haiz fin-saeng gorngv mbuox mbuo, mbuo haiz mbuo jiu-baang gorngv mbuox mbuo, mbuo doqc Ging-Sou Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, ninh waac gorngv mbuox mbuo, ninh doz gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc act on it. Se gorngv mbuo doqc liuz, mbuo haiz fin-saeng gorngv, haiz jiu-baang gorngv liuz, mbuo doqc liuz, mbuo haiz Tin-Hungh mbuox liuz mbuo, mbuo zuqc mv zoux, mv lorz, mv tov, mbuo daaih mv duqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc se maaih kouv. Mbuo nyei maengc maaih buonv-sin mun, maaih baengc, maaih nzauv, maaih ga'naaiv. Haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc aqv, mbuo mv tov, mbuo haiz liuz gaux mi'aqv. Mbuo haiz liuz gaux mi'aqv, mbuo mv tov, mbuo daaih mv duqv. So we need to act on it, okay? Pursue it, okay? Church are a routine in our life. Prayer is also a routine. Word of God is also a routine. What is routine in our life? Ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo naaiv norm leiz-baaix, leiz-baaix ga'zoux leiz-baaix daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo zoux gorngv mbuo routine naaiv gueix mi'aqv. Gueix mi'aqv, maaih yaauc nyei, yaac maaih mv yaauc nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux mv yaauc nyei routine oc, mv yaauc nyei. Mbuo daaih gorngv gueix nor Sunday, okay? Sunday loh, mbuo zuqc jiez sin aqv, mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix aqv. Mbuo nyei hnyouv daaih mbenc hnangv nor hnangv. Daaih zoux leiz-baaix mbuo nzuonx liuz daaih ziangx mi'aqv. That's our routine. Daux gaux mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc, nyanc hnaangx mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Routine naaiv longx mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo daux gaux liuz ziangx mi'aqv. Mbuo bueix njormh mbuo gorngv mbuo daux gaux, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux liuz bueix njormh mi'aqv oc. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo muangx, mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo muangx Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo doqc liuz mbuo haiz liuz gaux mi'aqv oc. Ziangx mi'aqv, routine hnangv. Mbuo mv zuqc zorqv ziangh hoc daaih mbuo doqc liuz nor, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor mangc gaax mbuo duqv mbuo nyei maengc nyei, mbuo zuqc hnangv haaix nor. Mbuo mv act on it nor, mbuo mv zipv. Mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc mangc gaax mbuo qiemx zuqc norm dorngx, mbuo zuqc beiv jienv norm dorngx, fai div jienv norm dorngx daux gaux, gorngv jienv norm dorngx daux gaux, mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei compassion, Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, haih duqv zipv Tin-Hungh nyei porv-porv nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih baengc fai ni, mbuo maaih nzauh fai ni, mbuo maaih kouv fai ni, mbuo maaih ga'naaiv yiem mbuo maengc fai ni, mbuo beiv jienv norm dorngx daux gaux, mbuo nongc lutv, mbuo nongc biauv, mbuo gueic mbuo sin mborqc, mbuo beiv jienv gorngv yie nongc norm lutv, yie nongc norm biauv. Mbuo beiv Tin-Hungh bun mbuo, taux ziangh hoc ninh fungx bun mbuo, ninh mbenc bun mbuo. Mv baac mbuo kungx gorngv mbuo haiz liuz gaux loh. Mienh gorngv, maaih baengc daux gaux Tin-Hungh, yie daux gaux yietc nzunc, yie daaih mv haiz Tin-Hungh tengx yie zoux mv cuotv nyungc ziangx mi'aqv oc. Mbuo daaih mv daux gaux, mbuo daaih mv duqv nyungc, mbuo mv haih duqv zipv nyungc. Gorngv mbuo mingh cuotv nyei, mingh cuotv nyei, mingh cuotv nyei, mbuo daaih taux naaiv zueiz nyei, mbuo zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix hnangv ziangx mi'aqv, nzuonx mi'aqv. Mbuo mv longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh, longc nzengc mbuo qaqv fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc mbuo qaqv baaux nzung ceng ninh, dorh jienv mbuo kouv, mbuo ga'naanh, mbuo nyei dongh zoux mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn nyei, mbuo sanc hnamv hnamv jienv, bun mbuo nyei maengc haih duqv longx fai, bun fu'jueiv haih duqv longx fai, mbuo mv dorh an jienv Tin-Hungh nzengc mienh, mbuo nyei maengc haih duqv longx, mbuo fu'jueiv nyei maengc haih duqv longx. Mbuo daaih taux naaiv mbuo dorh an jienv Tin-Hungh nzengc mienh, mbuo cuotv mingh mbuo mv maaih nyungc ga'naaiv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc Tin-Hungh mbuo deix. So, call out to Jesus, ask God for His mercy on you. Okay? So hnangv naaiv nor mbuo nyei maengc mbuo haiz Ziouv Yesu, dongh mbuo qiemx zuqc, mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc, ga'naanh nyei ziangh hoc, mv maaih qaqv ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc gong ziangh hoc, gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor haih tiuv aqv. Mbuo zoux gong ndongc naaiv kouv aqv. Mbuo ndongc naaiv nyei jomc aqv. Mbuo maengc ndongc naaiv mv benx aqv. Heuc mbui mbui nyei. Daux gaux yietc nzunc mv haiz, aengx daux gaux nzunc. Daux gaux nzunc mv bun jaav heuc, jaav mbui, gauh mbui jienv mingh heuc taux Tin-Hungh, ngaengv taux ninh Tin-Hungh gaengh. bun ninh koi caux ninh domh gaengh nqoi daaih muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac, bun ninh fuqv njiec yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih tiuv, mbuo nyei maengc haih duqv longx mingh. So when you call out to Jesus and feel he does not hear you, then raise up your voice and yell at him. Hnangv naaiv Janx cing maengh naaiv, mbuo daux gaux maaih ziangh hoc mbuo haiz Tin-Hungh mv tengx mbuo, haiz Tin-Hungh leih go gau mbuo, mbuo longc nyaanh fai mbuo wuov maengc longx mbuo haiz Tin-Hungh yaac mv tengx mbuo, ceix mbuo za'eix fai haiz Tin-Hungh yiem go mv muangx haiz mbuo, mbuo nyei baengc yaac hlo fai, mbuo nyei maengc haiz mv benx fai, mbuo daux gaux daux gaux haiz mbuo nyei maengc mv longx mv tiuv. Mbuo daux gaux hnangv nor mbuo zuqc hnangv naaiv Janx cing maengh nor, mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc mbuo daux gaux gaux mv longx, mbuo nyei hnyouv gorngv, Tin-Hungh daaih yie hnamv maaih zuiz haic. Tin-Hungh daaih mv haiz yie lorqc. Tin-Hungh mv hnamv yie lorqc. Mbuo ganh gorngv deix waac yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei longc fai? Mbuo naaiv daaih zoux mv cuotv hnyouv lorqc. Daux gaux lorqc naaiv daaih mbuo ganh nyei maengc mv benx daaih sueih binc lorqc, daaih guangc jienv guangc jienv mv daux gaux. Mv baac mv dungx hnangv nor hnamv. Hnangv naaiv Janx cing maengh naaiv, mangc gaax Janx heuc ninh meih mv duqv klo oc. Sekv nyei maah. Ziouv Yesu njiec jauv nor maaih qaqv heuc, qaqv heuc ninh zuqc nyungc. Se sekv maah, ninh cong nor zoux, ninh jaa heuc gauh mbuo i jiex, jauv gauh longc qaqv jiex, weic zuqc ninh mv oix bun norm qangx piatv. Ninh duqv ninh maengc tiuv nyei bun ninh mangc duqv buatc naaiv. Ninh mv oix bun norm hngongx norm qangx piatv. Ninh mv oix bun norm opportunity pass ninh, norm chance pass right in front of him, bun ninh haih duqv mangc duqv buatc naaiv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mienh camv mbuox mbuo gorngv, ov, daux gaux mv tengx. Naaiv mbuo ganh nyei, naaiv beiv taux mbuo nyei ngorc fangv. Mbuo ganh hnamv, mbuo ganh hnamv gorngv, ov, Tin-Hungh mv hnamv mbuo lorqc, Tin-Hungh mv tengx mbuo lorqc, mbuo nyei maengc daaih mv benx, mbuo daaih jomc, mbuo daaih kouv, mbuo mv daux gaux lorqc. Mbuo yiem maaih norm dorngx hnamv nor mbuo jaa daux gaux, jaa longc qaqv daux gaux, jaa longc mbuo sienx fim daux gaux, jaa heuc Ziouv Tin-Hungh gauh mbuo i jiex, ninh zuqc muangx haiz mbuo oc. There was a lot of people and it was loud and noisy, but Jesus heard. Mangc gaax mienh camv nyei jiex norm laangz, laangz ziex baeqv ziex cin mienh daaih mangc ninh, oix duqv ninh nyei qaqv, tengx ninh mbuo zorc baengc, oix muangx ninh zuqc nyei doz. Mangc gaax dauh Janx cing maengh mienh yietc dauh mienh nyei jiu waac. Ninh zungv hnamv mienh ndongc naaiv camv ndongc naaiv mbui. Ninh heuc, Ziouv aah, Ziouv aah, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun aah, daaih tengx yie oc, zorc nyei baengc oc, tengx yie oc, tengx yie oc, korv-lienh yie oc. Meih hnamv daaih, ninh hnamv daaih, ninh haih mienh haih haiz ninh nyei, haih muangx duqv haiz ninh waac nyei, Ziouv Yesu muangx duqv haiz ninh waac nyei, haih haiz ninh nyei, haih muangx haiz ninh nyei. Da'hnangv mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc maaih camv gauh la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc, cuotv nyungc la'nyauv gauh yiem mbuo nyei maengc, cuotv nyungc gorngv mbuo gorngv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, haih duqv Tin-Hungh hnamv, mbuo nyei baengc haih longx, mbuo haih duqv biauv yiem, longx biauv maanc duqv biauv, mbuo haih duqv ndutv, mbuo nyei maengc haih duqv longx. Mbuo qaqv qaqv daux gaux, qaqv qaqv tov Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyei. Mbuo laaic duqv Tin-Hungh muangx mv haiz nor, mv baac hnangv dangh cing maengh mienh naaiv, ndongc haaix nyei Ziouv Tin-Hungh muangx haiz ninh nyei, tov ninh waac. Ziouv Yesu ziouc heuc ninh daaih aqv, mv heuc ninh daaih naaiv oc, naaic ninh oc, naaic gaax ninh oix longc. Jesus tell him to rise up and come to him. Ziouv Yesu muangx haiz ninh heuc, muangx haiz dauh mienh heuc. Ziouv Yesu ziouc mbuox ninh se gunv heuc ninh daaih naaiv, heuc ninh daaih naaiv, jiez sin daaih naaiv, daaih lorz yie, mangc gaax ninh oix longc, mangc gaax ninh oix duqv. Mbuo zuqc qaqv heuc daaih Ziouv Yesu haiz mbuo, haiz mbuo qiemx zuqc nyei. Jesus asked, "What do you want me to do?" What do you want? Ziouv Yesu naaic ninh, naaic ninh, meih oix yie zoux nyungc? Meih oix duqv nyungc yiem meih nyei maengc? Ziouv Yesu naaic dauh cing maengh mienh, mbuo yaac fih hnangv. Ziouv Yesu naaic mbuo oix duqv nyungc yiem meih nyei maengc? Meih oix ninh zoux nyungc yiem meih nyei maengc? Meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux se dangh duqv ninh haiz meih nyei waac? Meih haiz liuz fin-saeng zunh doz gorngv mbuox meih gaux fai? Meih ganh koi Ging-Sou doqc liuz Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei waac bieqc taux meih hnyouv mbuox meih, meih gaux fai? Meih haiz meih jiu-baang doic gorngv mbuox meih liuz, haiz ninh zingh ginx liuz, meih gorngv yaauc gorngv, naaiv hnangv nor mv bun yie hnamv duqv hnangv nor zipv orqc, ndongc naaiv longx haic, ninh buangh naaiv hnamv naaiv hnangv bun yie orqc, haiz liuz gaux fai? Meih oix zuqc tov. Se gorngv kungx haiz liuz meih mv tov, zeiz orqc, meih oix zuqc tov. So Bartimaeus want to see. Jesus healed him and he received his sight. Mv dauh cing maengh mienh, ninh oix Ziouv Yesu tengx ninh, ninh oix duqv nyei se ninh oix mangc duqv buatc. Ninh mv oix bun ninh cing maengh aqv. Ninh mv oix bun ninh maengc kouv aqv. Ninh mv oix bun ninh zueiz jienv jauv jauv ei benx mienh jomc mienh, bun mienh ov nyaanh, maaih deix mienh zungv mangc mv jiex, mangc mv dorngx mueic, gorngv doqc ninh, mv maaih maengc, mv maaih life mienh, no future mienh, mv maaih a'hneiv duqv mienh. Ninh tov Ziouv Yesu bun ninh mangc duqv buatc. Ziouv Yesu gengh zuqc bun ninh nyei sin maengh mangc duqv buatc mi'aqv, longx mi'aqv, zorc longx mi'aqv. Ninh mangc duqv buatc daaih, ninh gorngv guangc jienv mingh mv zeiz, ninh gan Ziouv Yesu mingh, fu-sux Ziouv Yesu. Mbuo yaac fih hnangv mbuo tov Ziouv Yesu yiem mbuo nyei mbuo maengc. Mbuo haiz liuz mv dungx gaux, mbuo tov Ziouv Yesu. Mbuo qiemx zuqc nyei yiem mbuo maengc, Ziouv Yesu paaiv bun mbuo. Ziouv Yesu ceix bun mbuo liuz, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh, dongh mbuo nyei, mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc longc daaih fu-sux ninh, zoux ninh gong, muangx ninh nyei waac. But Demas hear and he act on it. He called out to Jesus, but when people tell him to quiet down, he yelled even louder, and he received his sight. Mv dauh sin maengh mienh, ninh haiz Ziouv Yesu jiex, ninh haiz Ziouv Yesu daaih ninh laangc, ninh haiz Ziouv Yesu haih tengx ninh zorc duqv baengc, ninh haiz Ziouv Yesu haih tengx ninh tiuv ninh maengc, bun ninh maengc haih longx, ninh zuqc za'gengh maiv zueiz jienv wuov. Ninh mv muangx mienh, mv gunv mienh hnangv nor heuc ninh haiz nyei sekv njiec sekv njiec, ninh mv sekv. Ninh jaa heuc gauh mbui, jaa tov gauh camv, jaa tov Tin-Hungh gauh korv-lienh ninh, jaa tov Tin-Hungh zorc ninh maengc, zorc bun ninh sin, ninh zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh maengc yaac yiem ninh sin nor. Ih hnoi mbuo mangc taux haiz liuz, haiz liuz doz siouc gaux aqv. Mbuo maiv dungx hnangv nor, mbuo haiz liuz siouc gaux aqv. Mbuo haiz liuz mbuo duqv mbuo nyei maengc, what do you want? Hnangv Ziouv Yesu naaic gorngv, meih oix duqv hnyouv, what do you want? Meih oix duqv hnyouv meih mbuox ninh Tin-Hungh, meih zuqc mingh lorz m'zing, meih zuqc daux gaux, haaix zanc tov jienv tov jienv oc, oix zuqc mingh lorz, zuqc mingh tov Tin-Hungh bun meih. Duqv gorngv haiz tov daux gaux nzunc, i nzunc buo nzunc liuz, mv duqv yiem, mv duqv, mv duqv, meih se gorngv, Ov, naaiv Tin-Hungh daaih mv haiz lorqc, mbuo nyei zuiz ba'laqc hlo haic, mienh ba'laqc camv, maaih qiemx zuqc camv haic, mingh Tin-Hungh tengx dauh mi'aqv, mv duqv lorqc. Mv dungx hnangv hnangv. Mv deix naaiv se hnangv jangx daaih m'zing maengh mienh, mienh camv nyei wuov jaax ninh sekv njiec, sekv njiec, ninh paaiv, ninh paaiv, sekv njiec, sekv njiec. Bun meih mv oix maaih qaqv daux gaux tov Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih maengc, duqv zipv ninh nyei hnamv yiem meih maengc, duqv zipv ninh fuqv yiem meih maengc hnangv. So meih zuqc zanc-zanc mbuo haiz buangh zuqc hnangv nor, mbuo haiz mbuo nyei maengc jaa kouv, mbuo jaa longc qaqv. Mbuo haiz gorngv mbuo jaa Tin-Hungh jaa mv hnamv mbuo, mbuo jaa longc qaqv. Mbuo jaa daux gaux, mbuo jaa heuc ninh gauh mbui jiex dongh mbuo jiez gorn nor, jaa nitv fatv ninh jiex, jaa doqc Ging-Sou, jaa ceix Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc qiemx zuqc hnyouv, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nor, mbuo mv dungx ndortv hnyouv, mbuo mv dungx namx hnyouv oc, mbuo mv dungx ndortv hnyouv, mbuo mv dungx hnyouv, mbuo zanc-zanc lorz Tin-Hungh.